Halo guys, selamat sore. Kali ini kita mau bikin tutorial cara bikin kue kastengels. Ya, ini saatnya mengaduk tepung terigu ke dalam adonan mentega yang udah dikasih kuning telur ya kak, Sama gula halus sama gula halus. Nah, ini tadi tepung terigunya berapa gram? 200. 200 gram. Iya. Oke. Ya, ini masih proses. Tepungnya sekaligus diayak atau disaring. Maaf ya guys kalau di belakang ada suara-suara yang mengganggu. Itu adalah suara-suara supporter untuk bikin kue sendiri. Ini karena kita memanfaatkan masa-masa PSBB. Jadi kita menyemangati anak-anak yang lagi libur supaya punya kegiatan guys. Oke guys, ini masih masukin gula halus ya kak, sama tepung ya. Oke. Nah, kemudian kita aduk pelan-pelan pakai whisknya guys, sampai jadi adonan yang apa namanya kak? Belum, ini nanti dikasih tepung lagi. Kasih air nggak? Nggak. Enggak. Yang jadi satu baru nanti dicetak ya kak ya. Oke, guys, nanti kita sambung lagi guys. Saksikan terus di channel kita Naya Blush On. Oke guys, kita lanjutkan lagi ya. Setelah adonan setengah jadi, kita masukin kejunya, keju parut. Oke. Ya, ini adik Elsa nih yang marut kejunya nih. Pinter nih. Cie. Bantuin Kak Naya. Ya. Yang agak banyak dek kejunya terus. Setelah itu nanti adonannya diaduk lagi, terus dipipihkan, terus dicetak. Kejunya berapa banyak kak? Banyak, soalnya kan kastengel keju. Asin nggak nanti tuh? Kastengel emang asin. Oh. Udah. Oke. Masukin sini kejunya. Masukin situ lagi. Ini cetakannya guys. Sama ini guys. Baru beli guys. Oke guys, kita lanjut. Setelah itu yang adonan dasar sama keju, parutan keju diaduk lagi pakai tangan kata kakak, biar lebih tercampur. Oke guys, satu orang aja, nanti gimana, nggak jadi nanti ya. Oke, udah, kita tunggu sampai tercampur semua ya. Oke, nanti kita lanjutkan lagi. Oke guys, setelah adonan tadi Enggak, pakai botol aja. kita masukin plastik, Oh, enggak usah pakai botol aja. terus kita pipihkan. Nah, seperti ini kakak pipihkannya. Jadi nggak usah pakai botol ya kak, pakai itu udah bisa pipih. Yang petak. Kalau udah sampai padat dan menyatu, baru kita cetak. Seperti ini sebelum kita cetak guys.
tekan ya? Ya, ini kita cetak guys, tekan. Angkat. Nah, Sini. itu baru kita dorong di loyangnya. Hati-hati ya. Tipis sekali nggak? Enggak apa-apa. Tipis sekali. Enggak Bunda. apa-apa. Nanti kebanyakan nanti asin. Nah, Kok gini sih? gitu guys jadinya. Loyangnya nggak diolesin tadi. Enggak, ini kan loyangnya anti lengket. Oh, ini loyangnya anti lengket guys. Nah, itu kita rapiin dulu. Guys, bukan guys. Iya guys. Ini nanti para subscriber Naya Blast on channel jangan lupa ya like and share ya, and comment. Ini udah jadi cetakan nih. Yang itu aja, yang peta aja deh. Ini kita pipihkan lagi. Nah. Oke. Habis itu kita rapikan dikit baru kita cetak lagi. Oh, tekan yang kuat. Angkat. Oke guys. Kita dorong pelan-pelan. Nah, dorong kayak kita cek. Oke guys. Udah dicetak, siap kita open guys. Oven. Enggak, tapi nanti dikasih topping dulu. Oh iya, kasih topping keju lagi. Kuning telur toppingnya, terus dikasih keju. Iya. Oke. Kita lanjut sebentar lagi ya guys. Oh iya, untuk bahan-bahannya guys, ini ada tepung terigu nih, masih satu plastik. Boleh apa aja mereknya, yang penting tepung terigu. Kemudian mentega serbaguna. Oke. Kemudian ada gula halus. Ini tinggal sedikit ya, nggak apa-apa, cukup. Dibutuhkan cuma 2 sendok makan gula halus. Nah, ini untuk penambah gurihnya ada susu bubuk Z. Nggak apa-apa, terserah suka pakai susu yang lain. Kemudian ini kejunya yang nanti diparut ya. Terus telurnya ada di kulkas guys. Kuning telurnya berapa butir kak? Cukup 1 butir kuning telur. Oke, kita campurkan semua adonan. Pertama mentega sama kuning telur, kemudian kita masukkan tepungnya sama gula tepung. Oke, kita lanjutkan guys. Oke guys, ini adonan yang sudah dicetak, Kakak lah yang cari nih. yang siap dikasih topping. Habis itu kita masukin oven. Oke guys, kita lanjutkan guys. Sekarang ini kita mau kasih topping keju di atas adonan yang udah tercetak. Oleskan kuning telur ke semua yang udah dicetak, kemudian tinggal taburkan kejunya. Nah, kayak gini guys.
terus sampai semuanya dikasih topping keju. Oke guys, setelah sudah nanti kita tinggal masukin oven. Itu ovennya udah siap. Nah, tinggal kita masukin situ. Ini kita kasih topping dulu ya. Oke, ini tampilan adonan yang dicetak udah dengan topping keju. Ini juga ada. Siap untuk dimasukin ke dalam oven. Oven dan dinyalakan. Ini oven-ovenan ya, oven kecil dengan kapasitas terbatas. Jadi nggak bisa produksi kastengel dalam jumlah besar. Itu di setting panasnya berapa kak? 50, Berapa menit? 20 sampai 25 menit. 25 menit. Oke guys, kita tunggu sampai masak. Insya Allah jadi. Insya Allah surga. Oke guys, akhirnya jadi juga nih kue kastengelan ala Kak Naya. Gak apa-apalah, yang penting enak nih kayaknya. Baru bisa berbuka. Setelah berbuka nanti kita coba. Kayaknya sih mantap, soalnya glowing kastengelnya. Oke, segitu dulu guys. Nanti kita review habis buka kue kastengel bikinan Kak Naya. Terima kasih. Sampai jumpa di menu yang lain.